Día 2, corillo. Ayer me puse a escuchar Señor Santo tú de Arca y en ese tema de Apocalipsis menciona a mi jefe Darth Vader. Papi, me voló la cabeza. Cabrón, ese viejo hijo de puta sigue apagando la nueva generación. Corillo, me metí más para dentro del monte porque anoche esos ruidos no eran de la cabrona gallina, te lo juro. Y me huele que los cabrones del corillo me quieren vacilar otra vez. Vamos a ver si los pillo. Mira, corillo, estas pisadas no son de la gallina, papi. Esto está raro con cojones. Voy a seguir porque aquí no me cogen de pendejo. Puñeta, corillo, escucharon eso, ¿verdad? Aquí hay que estar mosca, cabrón, que en este monte pasa cualquier mierda. Diablo, corillo, qué rico se ve esa agua, papi. Aquí me quito la armadura y me baño fácil. Corillo, gracias por compartir el vlog, por comentar, por darle cariño. Sigan pendientes que esto apenas empieza. Chequeamos.